Alors السلام عليكم ومرحبا بكم في la vidéo numéro 3 في la série نتاع jQuery, dans laquelle je vais essayer de travailler un petit peu sur quelques travaux pratiques, et je vais commencer par l'exercice que j'ai déjà expliqué dans la vidéo précédente, اللي فيها la validation تاع les formulaires, ou un formulaire composé de trois zones de texte, une pour le nom, une pour le prénom et une zone de texte pour l'âge. كيما قلت لكم في la partie de décortication, nous devons commencer par la partie design et par la suite nous allons passer à la récupération des éléments, d'accord? Et par la suite nous allons passer au traitement, زعما نتيستي واش خاوي ولا ماشي خاوي، واش vraiment كي respecter هذيك l'expression régulière او لا. Alors, voilà TP Web. Alors هنايا nouveau وغادي نديرو هنايا TP formulaire. Alors ce que nous allons faire, c'est que je vais créer un nouveau fichier extension HTML. Ouvrir avec Visual Studio. En même temps, je vais essayer, يعني toujours في W3 Schools غادي ندير try it باش يعطيني un code d'exemple، ومن تما je vais copier la chaîne ديال la liaison avec jQuery. Le code minimal en réalité, en général. Alors, je vais copier cette ligne et nous allons la mettre dans le fichier index.html. Bien sûr, après le code minimal d'une page HTML, head et par la suite body. Voilà, et CTRL V. Alors on a ça fait la page ديالي HTML, elle est liée avec la version 3.4 التالية نتاع jQuery. Alors ce que je vais modifier maintenant, ou bien ce que je vais ajouter maintenant, c'est une partie اللي فيها السيد غادي يعطيني un nom, واحد l'input type égal à texte، وباش نسهل la récupération ندير له id égal à nom. Bien sûr, vous pouvez ajouter ce que vous voulez. Ça ندير placeholder égal à votre nom ici. C'est bon, ندير واحد BR. Retour à la ligne, un prénom. Alors input type égal à texte, id égal à prénom et placeholder votre prénom ici, toujours BR. واحد l'input فيها l'âge، غادي يكون type ديالها number و l'id ديالها âge، و bien sûr à la fin كاين واحد input type égal à bouton, bouton générique, value égal à مثلا envoyer, même si ما كانش l'envoi، ما كانش كنتريتيو هنايا، mais y a pas de problème, envoyer. Alors مور le code jQuery ولا l'intégration, j'ai le droit انه نبدي نخدم ب jQuery. كيما قلت لكم، il faut toujours tester est-ce que vraiment le code jQuery ديالكم راه خدام ولا لا. Pour le faire, كنديرو $document.ready, c'est un appel ديال fonction عادية هي point virgule، وهنا ندخل غادي ندير function. Alors le code minimal هو هذا hello. غادي نشوفو واش ça marche ولا ça marche pas. En fait, خص اي exercice تعاملوا معاه بنفس الطريقه، خص دائما l'exercice تمشيو معاه غير شويه بشويه، باش يقدر vraiment انا هنا يكون عندي une erreur في l'écriture ديالي. Alors هي hello خرجت وعندي nom, prénom, âge, d'accord? Alors par la suite غادي نحاول lier هاد l'alerte hello مع l'événement ديال le clic. Pour le faire, خصني نشوف comment pouvoir récupérer la source. C'est un input de type bouton و la value ديالو envoyer. Alors la récupération، الا مشيت درت input click، غادي نبقى كي نكليكي على هادي ولا نكليكي على هادي ولا كي نكليكي على هادي، غادي يبقى toujours. كيتريتي les événements clic لحقاش ce sont tous des inputs. ما نقدرش هنايا نجي ندير $input, d'accord, ce n'est pas possible لحقاش غادي يبقى يريفيري على هادو كاملين. ف la solution هي انه ندير input ونقول له هنايا اللي type ديالها يكون égal bouton. حتى هادي c'est une possibilité. Sinon, pour être زعما très très simple, نجي هنايا ندير id source على اساس source d'événement، وهنايا ندير DS source.click. باغي نتريتي l'événement ديال clic, function point virgule. وهنايا نوليو عاوتاني نديرو واحد l'alerte hello ونوليو la page ديالنا ونتيستيو est-ce que ça marche ولا ça marche pas. Envoyer, voilà. Alors مثلا هنا يقدر يكون اي erreur، تقدر هنا مثلا تكتب هادي par faute d'erreur، غادي تجي لهنايا faute de frappe، غادي تجي لهنا تلونسي تبقى توطع ال bouton ما يعطيك حتى شي résultat. فيقدر انت عندك مشكله هنايا وبالتالي كتبقى دير la correction على الكود وهي اصلا l'événement ما راهش مديتيكتي. ف il faut faire attention في هادشي. L'exercice نمشيو معاه غير حبه حبه, ligne par ligne, sans aucun problème, même si que vous allez perdre bien sûr le temps, peut-être plus qu'un étudiant ولا plus qu'un développeur qui va يعني développer le tout dans une fois. عاد انا je recommande انه الواحد يخدم بورقه وستيلو في الاول، يدير l'algorithme ديالو، عاد il passe vers la machine. Mais يعني هاد الطريق واخا حتى شويه طويله بصح غادي توصلك, c'est sûr et certain que غادي توصلك. Alors اول مشكله اللي نصادفو معاه هو est-ce que nous sommes capables de récupérer les valeurs نتاع هاد les zones de texte, d'accord? غادي نولي لهنا، نولي الكود تاع jQuery. Alors عندنا les effets, les effets, les effets, les effets et les éléments de formulaire. كنعرفو بلي باش ريكوبيريو la valeur ديال n'importe quel élément في le formulaire كنستعملو val. Ce que nous allons faire, c'est que غادي نكريي ثلاثه نتاع les variables: var nom reçoit $. Alors هادي كلها نعطيهم id nom, id nom.val. CTRL C, CTRL V, CTRL V. هنايا prénom, prénom، وهنايا âge, âge. Même من مور la récupération, il faut tester واش vraiment j'ai récupéré les valeurs d'une façon correcte ولا لا. نقدر ندير alerte nom نكونكاتيني مع prénom ونكونكاتيني مع âge ونشوف واش غادي يعطيني les valeurs que j'ai saisies. Voilà. Alors هنا غادي نديرو عادل، خالد، نديرو deux, envoyer. هيا la partie الاولى عادل خالد deux، كلشي attaché. ف les trois valeurs sont récupérées sans aucun problème. فدابا اللي باقي لي c'est que خصني كي ندير نتيستيو واش le nom و le prénom ce sont obligatoires. فنقدر نجي ندير if nom égal égal le vide. ها شنو غادي ندير؟ الا كانت le nom égal خوا، يعني la valeur nom ريكوبيريت l'élément بصح هو خاوي en arrière-plan, voilà. غادي ندير un traitement عاوتاني تولي دير if prénom égal égal le vide et cetera. واش خصنا نتفاهمو على la façon اللي بها غادي نافيشيو les erreurs. فكاين جوج نتاع les façons qui sont recommandées في هاد la partie, c'est que soit مثلا الا كان le nom فيه الغلط، غادي l'input ديالي، هاد l'input غادي نردها الكادر ديالها بالاحمر، والا كانت correcte نرد الكادر ديالها بالخضر. هادي c'est une information حتى هي moins فين تشوفوها شويه في les sites web, mais malheureusement c'est une information اللي manquante، يعني ما كتعطيش le grand nombre d'informations اللي غادي يعاون داك السيد باش يدير la correction. يقدر يعطيك un nom اللي فيه جوج نتاع الحروف وانت كتقول له اللي كاينه erreur et cetera، وهي en réalité ما عارفش بلي راه عنده une erreur في le nom ديالو. فمن الاحسن ان يكون داكشي شويه شويه descriptif. ف ce que je vais essayer de faire هو ان ندير هنا واحد div، نعطيها واحد ال classe error، ولا خطينا كاع ما نديروش classe error. هنا غادي ندير واحد div وهنايا غادي ندير le nom doit être entre 3 caractères et 2 et 30 caractères. هي هاد div هادي نفسها نجيبوها هنا، pas la peine نزيدو br حيت div هي بحد ذاتها c'est une balise de type bloc، فبوحدها غادي تولي السطر، مكاينش مشكل. Alors هنا le prénom وهنا l'âge، whatever entre 20 et 60. نوليو نشوفو le résultat graphique. كي غادي يكون داير. Voilà، هادو هما les messages، هما اللي راهم هنايا. Alors كاملين خصنا نتفاهمو بلي هاد les messages au moment de lancement ديال la page ما خصهمش يكونوا، d'accord؟ ف غادي نجي هنا في la partie de head ونحاول ندسهم بال CSS، c'est une possibilité. نقدر نجي هنايا وندير div، و في هاد la partie ندير display deux points none، d'accord؟ فكنقولو هنا بلي كاع les divs اللي راهم هنايا كلهم يكون display ديالهم égal à none. Alors عندي quelques، oui، je m'excuse، il faut mettre style، la balise style، CTRL X، CTRL V، display، voilà. Alors هما les trois divs ما باينينش. Sinon كنت قادر ما نديرش هاد la partie نتاع style، راكم باغيين تخدمو purement JS، كنت قادر نجي هنايا ونقول له dollar les divs ديالي كاملين point hide. هادي c'est une possibilité pour les cacher، وهادي hide راها داخله في la partie نتاع les effets dans le cours jQuery، d'accord؟ الا كتلاحظوا معايا، voilà، بحال اللي كيتكاشا، d'accord؟ Alors انا peut-être باش نميلونجيو، ما يبقاش نخافو شويه من ال CSS كي نكونو خدامين ب jQuery ولا، وباش نعرفو بلي on peut travailler avec يعني كاع هاد les langages كلهم مخلطين، les bibliothèques et cetera، je vais laisser la partie نتاع ال CSS، وغادي نزيد هنايا واحد color égal à red، صافي، يدير ال couleur تاع الكتابه. Alors دابا ما غاديش. Alors l'objectif دابا c'est que هيا les divs ils sont là mais ils sont cachés. خصني كي يكون عندي erreur في le nom، هاد div هادي اللي من مور le nom اللي خصها تبان، d'accord؟ خصها تبان. ف غادي نتبعو الطريق السهله في الاول. اسهل طريقه باش تريكوبيري واحد div هي ب l'ID. غادي نسمي هادي ERR nom، نمشي عند هاد div هادي ندير لها ID ERR prénom، ونمشي عند هاد div هادي ونديرو لها ID égal ERR âge، d'accord؟ كل واحد عطيتها ID. وغادي نجي هنايا مثلا ونقول له الا كان le nom خاوي، alors if le nom égal le vide، شنو غادي نديرو؟ هاديك div هاديك dollar dièse ERR nom erreur nom point show، contrôle S، voilà. غادي نجي نطلع ال bouton envoyer بلا ما نعمر le nom، ها هو تافيشات لي هنا le nom doit être entre trois caractères. L'histoire كي راها صاريه c'est que انا راني داير هنا بلي فاش نكليكي على ال bouton source غادي بديت اكزيكوتا واحد الكود، ريكوبيريت les valeurs كاملين، ومن بعد قلت له الا كان le nom خاوي غادي تافيشي لي div نتاع ERR nom. Alors دابا هي div تافيشات، غادي نحاول نكتب شي حاجه وندير envoyer، غادي يبقى هاد div دايما باين. Pour cette raison غادي نستنتجو هنايا بلي خصنا نزيد واحد ال else باش الا المره الاولى تافيشات، المره اللي من موراها je cache ERR nom، je m'excuse، toujours c'est nom. هنايا في بلاصه show غادي نديرو hide. هنا actualiser، alors je sais pas qu'est-ce qui s'est passé mais ماشي مشكلة، نعاودو نوصيو deuxième fois texte، voilà. Alors هنايا ها هو le nom خاوي، غادي كنوط على envoyer، خص ال message ديالو يبان، ولكن الا كتبت غير حرف واحد ها هو le message ما كيبقاش يبان. فنفوت ندير نفس الحاجه ليهم كاملين، غير ce qui a été demandé c'est que le nom خصو يكون obligatoire. هذا صافي راه حلينا المشكل ديالو، وخص le nom يكون ريسبكتي واحد l'expression régulière، خص le nom يكون ريسبكتي واحد l'expression régulière. Alors l'expression régulière هما دوك اللي كنا كنديروهم في HTML تاع les patterns، ولا راكم عاقلين كي وصلنا les patterns في HTML في les formulaires، قلت لكم vous devez faire attention في هاد la partie، لحقاش les design patterns كيما كيتكتبوا في HTML كيتكتبوا في n'importe quel autre langage de programmation، في JS، في jQuery كنكتبوا بنفس الطريقه. Je parle principalement مثلا على PHP، كذلك كنكتبو فيه les expressions régulières بنفس الطريقه et cetera. فخصني دابا غير الطريقه كيفاش نقدر نقول لل système الا كان le nom خاوي، d'accord، او لا، or الا كان le nom خاوي او لا كان le nom ما كيريسبكتيش واحد certaine expression régulière اللي هي A Z a minuscule Z espace 3. 30 الا ما كانش كي respecter هادي، d'accord؟ هادي اللي كتقول بلي عندي une occurrence يقدر soit يكون فيها حرف majuscule، soit يكون minuscule، soit يكون espace، entre 3 et 30. هادو كيتسموا les quantificateurs. فخاصني غير كيفاش JavaScript كيدير لي وكيدير يكتبها، لحقاش هادي هنايا غادي غير نقول له comparer لي ما بين la chaîne nom ما بين l'expression régulière، و ce n'est pas comme ça. Pour cette raison غادي نجيو لهنايا، غادي نجيو la partie نتاع ال recherche وغادي نكتبو regexp في JavaScript، لحقاش jQuery ما جابش شي حاجه في les expressions régulières. Alors en général كاين واحد la fonction سميتها ماتش، واحد la fonction سميتها test، هما كيعطيونا l'exact. غير اللي خصنا نعرفو بلي اول حاجه c'est que فاش كندير une expression régulière ما كنديرهاش entre double quotes، mais في JavaScript كنديرها entre les slash. هادي هي ال pattern، d'accord؟ وعندي les fonctions exec و test هما اللي كيتيستيو لي واش vraiment la chaîne كت respecter l'expression régulière ولا لا. غادي نمشيو ل exec وها هما ترايت، هي عندي واحد la chaîne وهنا كرييت new regexp، ما درناش بديك الطريقه نتاع les slash بصح ماشي مشكله، c'est la même chose. غادي نعطيكم انا الكود نتاع les slash، لحقاش الا هضرنا على new خصنا نهضروا على شنو هما les classes، شنو هما les objets، و c'est pas le bon moment de le faire. Alors هنا في بلاصه ما ندير e بحال هكا كنديرو ال e هكا comme expression régulière، ترايت هي ال e. Alors ال chaîne de caractères ديالي فيها the best thing in life are free، the best things in life are free، وهنايا ال pattern ديالي هي ال e، d'accord؟ يعني كندبر على واش كاينه e ولا ما كايناش. و var res pattern x، يعني عيطت ب la chaîne دوك بال pattern هذا، عيطت واحد la fonction سميتها exec وعطاتني str، عطيتها str في البارامتر، فهي تبقى تدبر لي واش كاينه شي occurrence. كي لقاتها روتورناتها في résultat وحطيتها في innerHTML. Alors exec شنو كدير؟ Exec كتعطيها expression régulière و une chaîne، كي كتلقاها يعني كتلقى شي حاجه كت respecter ديك l'expression régulière كتروتورنيها لك، كي كتلقاها كتروتورنيها لك. حنا اللي غادي نديرو دابا اللي رانا باغيين en réalité هي اننا نديرو شي حاجه في if. باش ندير if يخصني شي حاجه نتاع true ou false. Pour cette raison هما دايرين une fonction واحده اخرى سميتها test. Alors هادي كتيستي لي واش كاينه une expression régulière ولا ما كايناش، d'accord؟ ها هي true في هاد la partie عوض انها تعطيني le caractère ونفس le code. Alors بال pattern كنعيط test str، ف le code ديالي لهنا راكم فاهميني مزيان واش راني كندير. عندي غير l'expression régulière ديالي غادي نردها هكا. Alors هنا غادي نحاول غير ندبر شي طريقه كيفاش هاد l'expression régulière هادي تكون point exec plutôt point test le nom. انا باش نسهل شويه l'écriture غادي ندير var expression reçoit وغادي نحط فيها هاد l'expression كامله point virgule، وهنايا غادي نديرو l'expression ديالي point test غادي نعطيوها le nom، d'accord؟ وهنا en fait راني كندبر على العكس، كندبر على l'erreur ماشي على le correct، فغادي نزيد هنا ديك ال not او لا اجيو هنا وديرو égal false، يعني الا هادي روتورنات لنا false ن afficher le nom. Alors غادي ن actualiser avec un seul caractère، plutôt نمشيو كاع sans caractère، ما ت afficher والو، ت afficher لنا l'erreur avec un caractère l'erreur، avec deux caractères l'erreur، avec trois caractères ماخصش يبقى يبان l'erreur، d'accord؟ فهي pour la partie nom حليت المشكل. Contrôle C contrôle V، غادي ندير la même chose pour le prénom. Alors هنايا erreur prénom، هنايا prénom، و bien sûr حتى اللي كتبقى la dernière partie c'est pour l'âge، خصو يكون entre 20 et 60. ف il suffit tout simplement انكم ديرو if âge inférieur de 60 and âge supérieur de 20. الا مبغيناش نديرو inclus mais y a pas de problème، ماشي هذا المشكل ديالنا. Alors حتى هي نديرو فيها نفس الحاجه. ERR âge et par la suite ERR âge. Ctrl S et nous allons tester le tout en une seule fois. Alors هنا ندير A، هنا غادي ندير Z، وهنا غادي ندير. 17. Envoyer. Alors هنا les trois messages d'erreur بانو. Qu'est-ce qui se passe? L'âge inférieur. Alors إلا كان l'âge inférieur de 60 أولا supérieur. D'accord? أولا supérieur de 20. Alors هنا راني كنتيستي العكس. Alors إلا كان l'âge supérieur de 60 أولا inférieur de 20, d'accord? غادي نافيشي l'erreur تاع l'âge, sinon je vais cacher l'erreur. Alors عندنا A, un seul caractère, 1, وهنا غادي ندير 16 وغادي ندير envoyer. Alors هاد 16 غادي نردوها 50, envoyer. هادي 3 caractères, c'est bon, وهادي 3 caractères, c'est bon. Bien sûr, كي خدمت هاد la structure دابا بزاف نتاع الحوايج اللي سهالو. نقدر دابا مثلا نرد ال border ديال la zone اللي فيها الغلط بالحمر وكيكون correct نردها بالخضر. Ce n'est pas très très compliqué. نقدر نمشي بها غير هنايا في بلاصة مثلا هنا شو كنافيشي ال message ديالها غادي ندير $#nom, OK, وغادي ندير .css. في jQuery, c'est une façon تقدر ديرو حتى .style, y a pas de problème, sinon .css. ولا ندير له border, la valeur ديال la bordure ديالي هي 1 pixel solid red في الحالة ديال l'erreur. C'est CTRL V. غادي نديرو هنايا green. Alors prénom red, prénom green الحالة نتاع ال correct. عاوتاني هنايا show, CTRL V, âge red, green, et nous allons tester le tout. Le nom خاوي نديرو caractère, un caractère, l'âge نديرو 16, voilà. Alors là, l'attribut CSS n'a pas été modifié. Pourquoi? Else le nom #nom .css border 1 pixel solid. Alors je vois que هاد point virgule هي دايرتنا المشكل. Les items راهم هادو كي âge, prénom, voilà, un caractère, un deuxième et 15 et envoyer, voilà. Alors غادي نحاول نصحح هادي 60, voilà, هادي 3 caractères وهادي 3 caractères, c'est bon. Alors هي la correction ديال ال TP الاول. كيما قلت لكم تقريبا كلشي شفناه و le plus important, c'est que كي تكون خدام tu dois dessiner. الحاجه الجديده اللي شفناها هي القضيه نتاع les expressions régulières وكي دير تيستيهم في ال JS. عندنا une fonction test واجده كدير هاد الخدمه وشفنا هادي نتاع ال CSS حتى هي جديده, mais c'est généralement هاد l'élément اللي ريكوبيريتو هنايا كتشونجي له واحد l'attribut CSS ب une valeur précise وعندنا une autre version ديالها اللي دايره بحال هكا. Alors $prénom هادي الا بغيت تريكوبيري la valeur اللي راها كاينه دابا بالنسبه la bordure CSS وهنا دير border. C'est bon. هكا غادي تريكوبيري مثلا ندير var color current color اللي راها دابا هو soit prénom CSS border يجيب لك la valeur يجيب لك هادي 1 pixel solid green, sinon بجوج ديال les paramètres كدير l'écrasement نتاع la valeur. Merci pour votre attention.